täna räägin oma 6. ja vähemalt esialgu viimasest ilukirjanduslikust paberraamatust. See kannab pealkirja Esimene poolsajand. Mulle on öeldud mitu korda, et miks on pealkiri selline. Ma ei ole ju veel 50-aastane. Ma sündisin 1. mail 1977. Aga ma olen vastanud, et ümardatult ma juba olen 50-aastane. Koolis õpetati ümardamist ja 45 kuni 54 aastased on ümardatult 50-aastased. Selles raamatus on ka luuletusi ja pilte pikast perioodist, 35 aasta pikkusest perioodist, ja küllap on mõjutanud ka varased eluaastad, millest veel luuletusi ei ole. Joonistused ja maalid raamatus on minult endalt, aga kujundaja on nagu suuremal osal minu raamatutel vend Tõnu. Tsüklite algus on pastakajoonistusi. Raamat jaguneb 3 tsükliks. Esimene, Kodukoht, sisaldab luuletusi igapäevaelust. Teine tsükkel, Võitlus, koosneb luuletustest, mis räägivad pöördelistest ajaloolistest sündmustest või minu eluaega jäänud suurematest kriisidest. On ka väljamõeldud ajaloosündmusi. Ja 3. tsükkel, Keeled, sisaldab tõlkeid eesti keelest inglise keelde, inglise keelest eesti keelde, veel 3. keeltes riimsõnadega luuletusi ja ka eestikeelseid sõnamängusid. Loen igast tsüklist ühe näite luuletuse. Esimesest tsüklist. Üks pani ükskord tähele, et kõik ei võta vedu, siis vedas ainult seda ta, kus teda ootas edu. Kuid teine arvas teisiti, et paljud tuleb teha, et tasakaalus oleksid ta hing ja vaim ja keha. Teisest tsüklist pandeemiaaegne luuletus. Lapsena kartsin lõvi ja praegu kardan koroonat. Kallale võivad tulla kõik kurjad ja ohtlikud loomad. Seni naudin ma elu ja panen ridasid kirja. Plaane on ellu viidud, kui osad lähevad ka nurja. Ja 3. tsüklis ma olen tõlkinud muuhulgas Inglise-India luuletajad Kiplingit, kes on tuntud ka eesti keelde tõlgitud lasteproosa raamatute autorina nagu Maugli. Tema üks tõlgitud luuletus on pikk, ma loen sellest esimesed salmid. Kui läbin kõik ümber sünnid igas rassis ja ajas, teen viisakaid kummardusi ma Jumalail kaupmeeste majas. Harraste sõrmede vahelt paistab nendel languse tõus ja kirjutusvihiku Jumalat näen nendest kauem on jõus. Puu otsas veel elasime, kui meile nad näitama tulid, et kindlasti märjaks teeb vesi ja kindlasti põletab tuli.
kuid meie meelest neil puutus ülevushaare ja silm, jäid ahvenad õpetama, läks edasi inimlik ilm. Meil minekuis süda soovis, nemad sammu ei muutnud eal, ei tulnud nad pilvest, ei tuulest, kui Jumalat torgude peal, kuid alati jõudsid nad järgi ja nüüd siis ütleksid nad, et üks hõim sai püütud jää pealt, tuled Roomas on kustunud ka. Ja üle poole aja sellest luuletusest on veel ees, aga täna ma lõpetan